Now, entendez son solo yo. Entendez son solo. Attendez, guys. Ça qu'a fait, guys, c'est Roland Blasé. Listen, guys, pas oublier. Kounye nous gagne son Konpa pour Lojik Pro. Guys, son ça yo c'est pi bel son nous gagnons. Si nous besoin bel son pour nous créer beat, créer musique ou jouer live, c'est son Lojik Pro lié, guys. So, guys, nous connaissons toujours dire ça, toujours dit ça. Ça c'est pi bel son nous gagnons. Ça va le faire, on va le passer sur yo. On va le passer sur yo pour nous attendre. Et, pas oublier, nous avons relé numéro nous sur screen. Relé numéro ça si nous avons aucune question. Channel ça c'est pour vous lier. Guys, on va passer sur son yo. Par le côté, c'est le bagage demandé, like, subscribe, on continue, guys. Nous presque dans 20 000 moun dans channel ça. 20 000 moun. Subscribe, guys. Abonnez channel ça. Pour nous arriver 20 000 moun. So guys, on va jouer quelques sons yo. Je vais commencer en bas. En pile fois, je vais commencer en haut. On commence en bas. Regardez, il y a un strings. On commence en bas, guys. So on va mettre volume. Attendez. On check it. Attendez ça. Continue, guys. Continue. Tenez ça, guys. Ok, bel sax. Tenez ça, guys. Bel sax, guys. Tenez l'autre là. Tenez ça. Oui. Accordion. Now, entendez son solo yo. Tenez, guys. On passe sur son solo yo, attendez, gars. Tenez ça, guys. On continue, tenez.
Kounya, guys, vle pou nou tande son solo yo. Son guitar yo. Son guitar, regardez, guys. Tande le pipa, regardez, guys. Nou gen bel son flûte. Mais tande ça. Mwen men son ça, regardez. Pourquoi même passer sur tout son solo? Tenez ça, guys. Nous gagnons un pile. Et pas seulement ça, nous gagnons un pile son. Regardez, tenez ça. Tenez ça, guys. Et ça va tout son. Hein. Bon mélanger, Tenez ça, guys. Vous comprenez? Nous avons pile son guitare. Regardez, guys. Son accompagnement. Pas oublier, guys, nous avons tout son ou besoin pour Lojik Pro. Al dans @KeyboardSchool.com. Nap enjoy son sayo. Son sayo a fait nous fort. Guys, prends son sayo. Roland Blasé signing out. Ça qu'a fait, guys, c'est Roland Blasé. Listen. Ou pas qu'à jouer Konpa, ou pas qu'à commencer jouer Konpa si ou pas gen bel son Konpa. Si ou pas gen bon son Konpa, bon keyboard, bon VST, bon son dans oreilles. Guys, ou pas qu'à faire rien sans ça yo. C'est peut-être ça si vous allez dans KompaKeyboardSchool.com. Vous allez jouer toute qualité son pour toute qualité keyboard, toute qualité VST. Listen, nous avons son pour Modx6. Just cliquez Konpa Sounds. Nous avons son pour Lojik Pro. Nous avons son pour Main Stage 3. Nous avons son pour Guitar. Nous avons son pour toute qualité bagaille. Nous avons son pour JV1080. Ça sont nouveau bagaille nous fait avec Zazou solo. Son pour JV1080. Avec ça, pi bel son nous gagne. Guys, c'est son pour Lojik Pro. Si vous gagnez Lojik Pro, nous gagnons son pour ça. Si vous avez besoin de son pour Konpa, dans KompaKeyboardSchool.com. Après ça, nous offrons un pile bagay. Nous offrons 70 bits pour $12. Nous offrons coup Konpa en créole. Nous offrons coup louange pour l'église. Toute qualité bagay, drum kit, tout bagay ou besoin. Si vous besoin apprendre Konpa, faire beat, n'importe qualité bagay, allez dans KompaKeyboardSchool.com et nous joindre son pour Konpa.